2021 hk'awꞈ April ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 10 maˬ. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10. Ngaˬ hui nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ chi hk'e tawˇ piˇ taˍ peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ kanˉ maˇ te gaˇ ve k'o, awˬ taˇ caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, kanˉ maˇ maˇ te ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ maˇ maˇ te htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ maˇ cawˬ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve aꞈ kehˉ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh kanˉ maˇ maˇ te leh hpu shi maˇ maˇ ca chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te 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 leh ngaˬ hui hpu shi g'a tuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, kanˉ g'a te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ to kanˉ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le. Kanˉ te ve chi venˇbaˆ htaꞈ pa taw G'uiˬsha hkeu ve pa taw g'a te ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ mehꞈ kanˉ g'a te ve le k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ miˬguiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ nawˬ caˇ tuˬ g'a caˇ tuˬ, nawˬ oˉ k'oˍ te leh hkui sheh hk'a gaˬ kuiˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Nawˬ kanˉ te htaˇ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ g'a te ve lehˬ, G'uiˬsha hkeu ve yoˬ, G'uiˬsha ciˍ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Chi ve g'uˇ suhˍ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ chehˇ tcuh leh haꞈ shaˉ tcuh ve yoˬ. Haꞈ shaˉ-oˆ k'oˆ ve mehˍ. Kanˉ te-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Kanˉ te-oˆ k'oˆ ve, ca taw chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo taˍ keu-a ve kaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ awˬ pon chaw yaˇ yawˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ G'uiˬsha piˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ g'a te ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha hkeu taˍ ve maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, kanˉ te mehˍ tuˬ kanˉ te pyawˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ chi hk'e cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve, daꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ to peu kaꞈ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Iˉsaˍyaˆ ngaˬ hui ve G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ muꞈ hk'uˇ tiˇ paˍ yoˬ, ngaˬ lehˬ jeꞈ nehˆ yoˬ. Muꞈ hk'uˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ jeꞈ nehˆ htaꞈ naˆ taˍ leh jeꞈ nehˆ htaꞈ htawˇ taˍ leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ-a nyi. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi k'oˆ ve chi, kanˇ paˆ htaꞈ ceh cuˇ leh hpehꞈ la piˇ-oˆ, hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Awˬ to pui yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le? Awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nawˬ hui puiˉ g'awꞈ nyiˉ a nyi leh henˇ yoˬ k'oˆ leh, Tawˇ naˉ liꞈ 6 ka naˉ 67 awˬ hk'aw lo, puiˉ g'awꞈ nyiˉ lehˬ maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ yawˇ kanˉ te ve nawˬ hui chaw yaˇ kaꞈ taˇ bawˬ chehˇ, puiˉ g'awꞈ nyiˉ a nyi leh henˇ yoˬ k'oˆ leh Tawˇ naˉ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te ve chaw htaꞈ awˬ taˇ caˍ k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn, sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3, 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ kanˉ te chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ kanˉ g'a te ve pa taw, tanˇ hk'aˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve pa taw G'uiˬsha hkeu laˇ leh ngaˬ hui g'a hkanˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ to peu kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ g'a te ve k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, kanˉ g'a te ve chi venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, 15 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Eˍdenˍ hko htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ htaꞈ Eˍdenˍ hko k'o chehˇ tcuh leh haꞈ shaˉ-oˆ. Maˇ luˬ e tuˬ, maˇ mehˇ tuˬ, maˇ paˆ e tuˬ, shu maˇ g'a ca te luˬ la tuˬ, nawˬ haꞈ shaˉ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ g'a k'awꞈ loꞈ ga ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ te ve k'o, chaw G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve geh ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh k'awꞈ loꞈ ga chehˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu tuˬ loˍ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve te hpanˍ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a ga chehˇ ve pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. chi hk'e te ga chehˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ te 16 awˬ hk'aw lo, a pehˉ meuˇ hko te shehˍ hpaˇ yawˇ ve hko awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh awˬ hkanˉ ca jehˬ ve teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ riˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ, aˬ mvuhˬ 9 naˍ riˍ teˇ pawˆ, sha g'uˇ tcuhˆ teˇ pawˆ, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ teˇ pawˆ leh mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ teˇ pawˆ, kanˉ maˇ cawˬ cawehˬ te leh mui jaw a ve chaw aꞈ mawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui kanˉ maˇ te ve le. Shu maˇ kuˬ la leh, shu maˇ tcuh laˇ leh, oˇ ngaˬ ve a pehˉ meuˇ hk'aw kanˉ ca te-o k'oˆ ve, awˬ hkanˉ maˇ jehˬ, ca te tcuh ve. G'a hpfuhˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh, shehˆ 5 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ, sha g'uˇ tcuhˆ leh mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ naꞈ awˬ hkanˉ jehˬ ve hk'a shuˍ teˇ htehꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkanˉ jehˬ ve chaw teˇ nyi ma te kaꞈ, yawˇ teˇ htehꞈ tiˇ g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ htehꞈ ve awˬ hkanˉ jehˬ leh teˇ htehꞈ g'a tuˬ pon yawˇ te ve pa taw teˇ htehꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkanˉ maˇ jehˬ jehˬ leh kanˉ te gaˇ jaˇ ve, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ hk'awꞈ te, hk'awꞈ g'a te tuˬ le, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ le, teˇ hkui g'a te kaꞈ te a, hk'a dehꞈ te a k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, yawˇ awˬ pon loˍ ve teˇ nyi awˬ pon loˍ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi piˇ ve. Ca taw kanˉ te ve k'oˆ ve chaw venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga loꞈ ga chehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ceh g'a te kaꞈ hk'a dehꞈ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon hk'a dehꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, kanˉ te ve teˇ ceuˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ g'aꞈ laˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˍnaˆ shiˍ htaꞈ ce la piˇ ve awˬ hk'aw lo g'awˆ tcuh ve, g'awˆ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ awˬ pon k'oˆ ve lawˇ hpaꞈ teˇ maˬ cawˬ leh g'awˆ teh ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shawˉ pawˍ maˇ teh hkanˍ luˬ k'ai ve. Htaꞈ ma taw luˬ k'ai ve le. Yawˇ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loˍ la htaˇ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, Mawˇbaˆ jawˇmawˇ Baˍlehˆ chi awˬ Baˍlaˍ htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ hkeu tcuh ve, Baˍlaˍ awˬ G'uiˬsha nawˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hkeu maˇ hpehꞈ k'oˆ a kaꞈ, hpu heuˆ gaˇ ve, Baˍlehˆ jawˇmawˇ geh ve hpu heuˆ gaˇ ve pa taw, haꞈ yuˬ leh hkeu tuˬ coˇ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ te kaꞈ lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o oˇ ve chaw venˇbaˆ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 9 te 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn chi awˬ, paw sha la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ beˬ ve va htaw taˍ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, te luˬ te sheˆ puiˉ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ hk'aw lo ce loꞈ e ve yoˬ. Sheˉ lai ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo k'a piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh dawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ juˆ paw peuˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ hkawꞈ taˍ leh kanˉ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. Hawˬ k'aw lo g'a mawˬ le k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo, vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kawˇ cheˇ leh nyi ma teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ-oˬ. Shu mawˬ kuiˬ lo ceh te ve leh chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve hk'e nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te-oˬ. Chaw yaˇ awˬ pon ceh maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e ha lehˬ ha k'a te-oˬ. Awˬ ceˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ geh kanˉ g'a te htaˇ, shu mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ ceh te ve maˇ heˆ ceh. Nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon te ve hk'e hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. G'a hpfuhˇ g'a gaˇ leh kanˉ te ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ kanˉ hpehꞈ piˇ dawˇ leh, kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a ga te chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ ceh nyi mawˬ leh ngaˬ hui kanˉ te ve lehˬ, kanˉ te maˇ daꞈ le, kanˉ te maˇ pyawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi, g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kanˉ hpehꞈ e piˇ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ uiˍ la ve k'o, ngaˬ hui awˬ bon g'a maˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le kanˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Kanˉ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Kanˉ te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha hkeu taˍ ve pa taw maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh, G'uiˬsha ve sha hpaˍ laˬ hpaˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga loꞈ ga ve tehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, awˬ ceˬ g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, g'aˇ g'a caˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ zuhꞈ muiˉ maˇ jo, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chaw bawˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ maˇ heuˆ gaˇ. A shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ te g'a ve hk'e, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te tuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui kanˉ te ve lehˬ, G'uiˬsha hkeu taˍ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ kanˉ g'a te ve yoˬ. G'a hpu g'a gaˇ leh hpu awˬ pon ceh kanˉ te ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, kanˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh kanˉ te puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a te ve yoˬ. Teˇ ha pa htaˇ ha pa hpfuhˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hpu g'a tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo te ve pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kanˉ te piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htawˇ awˬ bon g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui kanˉ te daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a kanˉ te ve htaꞈ tanˬ leh awˬ baˬ lo tawˆ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ hpfuhˇ awˬ pon ceh nyi ma hk'aw maˇ keu leh, shiˍ la tuˬ, puiˉ la tuˬ, daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh, kanˉ te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.